la rentrée de Léo Ferré. Oh là là. Et je vous demande de l'accueillir avec des applaudissements que seuls les gens de Mouveau connaissent bien. Allons-y, Léo Ferré. Bravo. Léo Ferré. Léo Ferré. Ah ben ça va lui faire plaisir cette standing ovation, comme l'on dit dans les pays anglo-saxons. Léo, merci. On va écouter les étrangers. Oui. Et adresser un salut amical à quelqu'un en particulier. Oui, voilà. Un garçon, enfin un garçon. Monsieur, un marin, pour qui j'ai fait cette chanson. En 1968, nous étions partis avec les deux copains à qui je travaillais, Maurice Frot et Paul Cassanier. On partait là-bas. J'avais trouvé un chien. Sur la route de Banquette, au milieu de la route, il partait pas, je klaxonnais, il voulait se tuer ce chien. Excusez-moi. Alors je l'ai mis dans la voiture et puis je suis parti là-bas, j'ai rejoint un copain qui m'attendait. Et là-bas, on a connu René Lauchu. Et c'est pour lui que je chante cette chanson ce soir. Salut Lauchu. Les étrangers, Léo Ferré. Regarde-la ta voile, elle est s'engouffrée, la marée de tantôt te l'a déshabillée. Les bateaux comme les filles, ça fait bien du chichi, mais ce genre de bateau, ça drague pas dans Paris. T'as les yeux de la mer, et la gueule d'un bateau, les marins c'est marrant, mais ma terre c'est dans l'eau. Ta maman a piqué sur ta tête de vieux chien, de brillant que tu mets quand t'embarques ton destin. C'est pas comme un avril 68, l'eau chute tu t'en souviens. La mer, on s'en foutait, on est des trois copains, ou d'une tragédie. Et puis ce chien perdu tout près à se suicider. Quand la mer se ramène avec des étrangers, oh mon chien, c'est pareil, on les regarde naviguer. Et dans les rues de l'Orient, Brest, pour les sauver, il y a toujours un marin qui rallume son voilier. Regarde la taquille à la mer, à aller, la marée de tantôt, de la tout enjubée. Les bateaux comme les filles, ça fait bien du chiquet, mais quand on se fout à l'eau, faut savoir naviguer. T'as le cœur comme ces rocs, vêtu de chantilly, quand la tempête y a fait un shampoing dans la nuit.
maman t'accrochait deux encres aux doigts de chair et les lignes de ta main, ça se lit au fond de la mer. C'est pas comme un avril 68, Lochu, tu t'en souviens, dans ces rues de l'emmerde, on était trois copains au bout d'une tragédie, et puis ce jour perdu afin que rien ne se perde, car la mer se ramène avec des étrangers, en Bretagne y a toujours la crêperie d'à côté et un marin qui te file une bonne crêpe en ciment, tellement il y a fourré des tonnes de sentiments. Regarde la tabarre, comme de la pop musique, ça fait un vrai bordel chez les macros très chic. La mer a ses anglais, avec le drapeau noir, on dirait 68 qui s'en vient du trottoir. Ma maman m'a cousu une gueule de chimpanzé. Si t'as la gueule d'un bar, je m'appelle Pépé Ferré. C'est pas comme un avril de mon cul, dans ce bar adossé au destin de la rue. Et c'est pas comme demain, en l'an de l'an des mille, Lochu, tu t'en souviens, c'était beau dans ce temps-là, la mer dans les soleils, avec ou bien sans quille, un bateau dans les dents, des étoiles dans la voie, et quand on se ramenait avec nos galaxies, ça faisait un silence à vous mourir d'envie, et les soirs d'illusion, avec la nuit qui va dans Brest et dans l'Orient, on pleure et on s'en va. Lochu, Lochu, l'an 10 000, tu te rappelles? Lochu, l'an 10 000, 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 l'an 10 000. Léo Ferré, l'étranger. Avec le violon d'Ivry Gitlis. Ah oui, vous savez, j'avais chanté cette chanson avec l'orchestre, j'avais fait l'orchestration, j'avais enregistré avec l'orchestre dans un studio à Paris, et le soir, j'avais enregistré ma voix, surtout le disque, dont cette chanson. Et à 1 h du matin, je m'en vais. Et quand je sors, Ivry Gitlis arrive avec son violon, comme ça. Il venait de travailler quelque part. Et il me dit, qu'est-ce que t'as fait? J'ai dit, voilà, j'ai chanté. Qu'est-ce que t'as fini? T'as fini avec quoi? J'ai dit, avec ça. Il me dit, tu me fais entendre? Alors j'ai fait écouter la chanson, les étrangers. Et il me dit, je peux jouer? J'ai dit, oui. Alors on lui a passé la bande, le playback de l'orchestre. Et il a joué une fois. Et puis après, il a écouté, il m'a dit, je peux jouer une deuxième fois? Il a joué une deuxième fois. C'est un des grands violonistes de ce temps. Et depuis que Heifetz est mort, il l'a remplacé. Personne ne le dit. Moi, je le dis. Vive. Bravo, Ivry. Gitlis. Léo. À chaque fois que vous réapparaissez, que vous adressez aux journalistes, vous dites, moi, la scène, j'ai jamais aimé la scène. Jamais aimé faire de la scène. Non, c'est pour ça que j'ai pas le trac. J'ai toujours voulu faire de la scène parce que si j'ai écrit, c'est parce que j'avais de la voix. Sinon, j'aurais pas écrit de chansons. J'aurais fait autre chose. Et je n'ai jamais tellement aimé aller sur la scène. Quand je le fais le mieux possible parce que je fais bien mon métier. C'est pour ça que je reprends quelque chose tous les jours. Mais quand
Je sais pas ce que c'est que le trac, quoi. Parce que... D'ailleurs, les gens qui disent qu'ils ont le trac, ils ont un peu le trac, mais après, quand ils y sont, ils sont tellement à l'aise, ils n'ont plus le trac, hein. C'est vrai. Alors, vous n'aurez pas le trac, lundi, au Théâtre Libertaire Populaire, déjazé. Non, c'est, si j'ai... C'est 41 Boulevard du Temple. Si je dois avoir le trac, c'est lorsque j'ai une nouvelle chanson dont je ne me souviens pas bien, quoi. Merci, Théo. Ça n'a rien à voir. Merci de ta visite. Au revoir, Michel. On va retrouver Johnny Clegg. On va l'écouter. Tu restes avec moi. Assi Bonanga, c'est un des tubes actuels. Assi Bonanga en Zoulou, ça veut dire on ne l'a pas vu, on n'a toujours pas vu. Ça s'adresse au poète Nelson Mandela qui est emprisonné depuis plus de 20 ans dans les geôles sud-africaines. Et c'est ce que va nous chanter maintenant Johnny Clegg. Et il y aura une deuxième chanson immédiatement après parce qu'il se plaît beaucoup en France et nous on ne veut pas le lâcher. Johnny Clegg.